Donc bonjour Eric. Salut. En tout cas, je te remercie de m'avoir amené cette somptueuse voiture. Pour moi, c'est un rêve. C'est la première fois que je monte dans une Lamborghini. Et, moi aussi, c'était un rêve d'en posséder une. Je me doute. Et en plus, elle a un bruit vraiment. Comme tu disais, c'était une ligne titane. C'est une ligne titane, ouais. Qui fait vraiment un super bruit. Et donc tu me disais que le monsieur qui a eu avant toi, il a dû la faire d'un certain... Oui, c'est une personne qui était très attachée au design, donc il avait voulu dans un esprit jaune et noir, puisque là, tu vois les jantes forgées laquées noires. Il avait mis l'option entourage de pare-brise noir. Et ça, c'est une option? Oui, c'est une option. Ouais. La petite langue devant, là où il y a la plaque d'IMAT, pareil, c'est une option noire. Et il a rajouté l'aileron carbone qu'il a fait peint en noir aussi, parce qu'à l'origine c'est carbone. Et il a voulu vraiment faire un esprit noir et jaune. C'est pareil, les petites ailettes là, ça fait partie aussi d'une option chez Lambo. Ouais. Ah, c'est une option aussi. Ouais. Et même les sorties de l'échappement titane, qui normalement sont chromées, il les a faites en noir pour que tout soit vraiment harmonisé. Et le pack noir comme chez Audi, là, Lambo, le logo Lambo noir. C'est vraiment magnifique. Il a vraiment fait un très beau design. C'était une belle auto. Et donc tu me disais, alors elle fait combien de chevaux totalement? Alors 610 chevaux, mais avec l'échappement titane, on doit gagner un petit 20-30 chevaux, donc on doit être aux alentours des 630-640 chevaux en 4 roues motrices. D'accord, et avec des ressorts spéciaux alors? Ouais, il a monté des ressorts Novitec. C'est aussi pour, je pense, un problème de confort, avoir un peu de souplesse dans les petits débattements, et ensuite être pas trop mal à grande vitesse. D'accord, ok. Et ouais, elle est vraiment magnifique. Et est-ce qu'on peut voir le moteur ou tu vois pas grand-chose? Je vais t'ouvrir l'encre, mais tu vas pas voir grand-chose. Oui, je pense. Alors, par contre, pour ouvrir le moteur, il faut mettre le contact. En fait, c'est un Spider. Donc, dans le Spider, le moteur, il est caché. Il est caché où? Ah oui. Il est caché sous la capote. D'accord, je comprends. Et la version normale, tu vois le moteur? Oui, parce que la version normale, on a le coffre qui vient ici, à la place de tout ce qui est mécanisme de la capote. En général, Lambo fait un couvercle spécial comme les Ferrari pour voir le moteur. C'est tout en carbone aussi. Voilà. Ça, et ce qui fait aussi que le Spider chez Lambo est très particulier parce qu'ils ont rehaussé un peu tout l'arrière pour que ça fasse plus massif avec on va dire les deux arceaux là derrière les sièges. D'accord.
là, on va montrer un peu le cockpit. Donc tu disais, tu as tout voilà, l'écran. là, tu peux mettre voilà, Ouais. la version Race ou Corsa, voilà. Et ensuite, tu peux changer l'affichage, si tu veux l'affichage cool pour avoir tes musiques à côté, ou alors que tes musiques, mais ça en général, on passe jamais dans cette version-là. On navigue plutôt ici. D'accord. Voilà. Est-ce que tu peux voir le GPS ou tu vois le GPS sur Oui, ton téléphone? on peut voir le GPS. Alors, comme je la maîtrise vachement bien, voilà, tu vas la voir ici. Oui, d'accord, ok. Voilà. Et bah, bien sûr, tu peux appliquer ça de la même manière. Voilà. Ah, génial. Ah ouais, c'est vraiment moderne, quoi. Ouais. Donc ici, tu as les modes, comme tu me disais. Voilà, mode Strada, donc la version circulation normale tranquille, qui passe en 5 cylindres quand tu roules tranquillement pour économiser le carburant. Mode sport, où là tu gardes l'automatisme ou les manuels avec les palettes, et soit tu choisis manuel ou automatique. Et la version Corsa, où là tu as des régimes moteurs qui sont un peu plus élevés, vitesse de passage, des vitesses plus rapides. Par contre tu perds l'automatisme, tu es obligé uniquement de jouer avec les palettes au volant. D'accord, mais tu n'as plus le mode drive. Voilà. Et tu limites aussi le traction control et tu as un ABS plus performant. D'accord. Ce qui est bien, c'est que les palettes, elles sont grandes quand même. Oui. Là, c'est vraiment... C'est d'origine, ça? C'est d'origine, oui. C'est d'origine. Et donc ici, tu as tout ce qui est contrôle de la clim, radio. La particularité d'une Lambo, c'est comme les avions de chasse, c'est inspiré des avions de chasse. Donc pour démarrer, c'est comme pour lancer le missile. Tu lèves le bouton. Et pour l'arrêter, c'est pareil. D'accord. Et ici, du coup, là, tu appuies sur... Ça, c'est pour la marche arrière. Oui. Là, le mode P, c'est le parking. Ça, c'est pour passer, switcher de manuel en automatique. La capote. Oui, d'accord. Que tu peux relever ou remettre jusqu'à 50 km/h. La petite custode ici. Là que tu vois ici, quand tu roules avec la capote, en fait, ça te permet de baisser la petite custode pour entendre le bruit du moteur. Voilà, et le frein à main, et puis le truc classique. Voilà, tout est ici, réuni. Vraiment... Et là, tu as toute la commande des lumières aussi, tableau de bord, etc. Mais tu t'en sers pas, tu es en mode automatique. Tu as les vitres électriques, comme on sait. Les vitres électriques non, sont ici, sont centralisées ici. Ici, c'est plutôt rétro, chauffage, etc. Une particularité de la Lambo, c'est un peu comme les motos. Les clignotants, c'est comme ça, au volant. Alors, c'est bien quand on a le volant droit. C'est très perturbant quand on a à tourner le volant parce qu'il faut se préoccuper ici des clignotants, les essuie-glaces c'est pareil. Et comme les motos, on rappuie dessus pour les désactiver. D'accord, ok. Voilà. En tout cas, vraiment confortable, et vraiment bien. Et c'est vrai que la sonorité, vraiment... Avec un échappement titane, ça ressemble à une Formule 1. Là, c'est vraiment top. Ok. Alors, c'est quoi, tu trouves? Ah, ok. Et là, tu veux... Là, on est sur des freins céramiques. Alors. On est en carbone céramique, 6 pistons, avec là c'est une option jante forgée. Bon, là qui est noir, mais ça on aime ou on n'aime pas. Pareil, les étriers c'est des options de couleur. Là il avait harmonisé avec la déco argentée avec l'écriture noire. On est en pneu en 305 35 20 je crois, si je dis pas de conneries, avec c'est du Pirelli spécial Ferrari, et à l'avant on est en 245. C'est vrai que c'est magnifique avec les gris aussi marqué en noir, ça fait vraiment joli les jantes. Mais du coup les jantes c'est plus léger du coup en forgé normalement. Oui, c'est plus léger, plus résistant. D'accord, ok. Du coup, au niveau des refroidissements, les écopes, alors ça se trouve ici, c'est ça? Alors, tu as des écopes ici pour refroidir un petit peu les entrées d'air du moteur. Tu as les écopes ici, là, aussi, derrière, pour tout ce qui est compartiment moteur. Tu en as ici aussi. Oui, qui passe derrière. Voilà. Et tu as aussi le plus important, tout ce qui est devant, avec le radiateur. Et ici, tu as un radiateur d'huile caché derrière, ici. Ah, et le radiateur, le radiateur d'huile. D'accord, c'est ça pour refroidir tout ça. C'est clair. Ok. Donc là, tu vas mettre la capote, du coup. Là, j'ai fermé la capote. Oui. Ça peut servir quand il pleut, surtout. Ah oui. Donc là, faut que je ferme. Oui. Voilà. Voilà.
Oui, vas-y. Ah oui, d'accord, ok. Bon alors là il y va, Merci. on y va. Ah, c'est sympa. Voilà, tu te mets en mode, t'es en strada, donc on va se mettre en mode sport. Ah bon? Un coup de palette, Ouais. et là c'est parti, CP1. Par Donc, contre, on sera en drive automatique parce que moi les. je vais te mettre en. Ouais, je Là t'es en drive automatique. À partir du moment où c'est marqué A, voilà, c'est automatique. Ça passe. Ça passe. Hop. Ouais, tu peux accélérer sur 100 mètres. Hein. Vas-y, vas-y. C'est nos limites. Ah, c'est chiant. Si t'as pas prévu avant, c'est chiant. T'appuies très franchement sur la pédale. À fond quoi. Vas-y, à fond, à fond, à fond. Reste à fond. Faut pas être timide. C'est pas ma voiture. Ah oui, c'est. Merci Eric encore pour ce tour en Huracan. Merci de m'avoir laissé conduire. Bah avec plaisir Fred, c'est bien de partager ses passions. Si ça t'a plu et si t'as pu te faire plaisir au volant d'une belle voiture, c'est toujours sympa de partager. Bah, merci, à la prochaine. Allez, à la prochaine, salut.